Poloniya Belarusiyenen sıñırnı açtı. Zapad 2025 arbiy meşğuliyetleri sebebinden eki aftalıq qapatılğan soñ Polşa Belarusnen teşkerüv punktlarınıñ işini yañıdan başlay. Sentâbrniñ 25 gecesinden başlap Brest, Terespol ve Kozloviçi, Kukuriki avtomobil punktları, em de dört demiryol keçiti kene çalışıp başladı. Tramp Zelenskıynıñ cesaretine suqlandı. Birleşik Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyasından soñ Donald Tramp Ukraina prezidenti ağır cenkte ve cesür adam olğanını ayttı. Beyaz ev atta Amerika liderleriniñ ritorikasında deñişüv olğanını qayd etti. O, Ukrainanıñ öz topraqlarını qaytarıp almaq şanslarına beklenilmegen optimistikanen qıymet kesken. Zelenskıy, Qıtaysız Rusiye bir şey degil Birleşik Milletler Teşkilâtı Havfsızlıq Şurasında çıqış yapqan Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Qıtaynıñ destegi olmasa Putinniñ Rusiyeniñ şansı olmağanını ayttı. Zelenskıy Amerika Qoşma Ştatlarını da Moskovanı tınçlıqqa doğru ketmege mecbur etmek içün qararlı adımlar atmağa çağırdı. Kyiv Aqyarda Qıtay gemisiniñ kelgenine narazılıq beyanatını çıqardı. Ukraina Tış işler nazirligi Guansi Çanhay gemisiniñ işğal etilgen Aqyarğa yapqan seferleri aqqında Pekinge narazılıq beyanatını yolladı. Vekâlet gemi yalan koordinatorlarnı yollap, öz yollarını qasvetnen gizlengenini bildirdi. Kyiv bunı suverenitetke ve halqara uquq normalarına ciddiy itibarsızlıq olaraq baqtı. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trampnıñ Ukraina bütün territoriyalarını qaytarmağa qabiliyetli olğanı aqqında beyanatından soñ Moskova birjası indeksi eki faizden ziyade tüşti. Bu iyül ortasından berli eñ az qıymettir. O vaqıtta Amerika Qoşma Ştatları tarafından Kyivge ola bilir yardımnıñ arttırılması aqqında haberler endi bar edi. Ukraina istihbarat kiber ekspertleri Qırımdaki işğal idaresiniñ bütün serverlerine ve kompyuterlerine tolusınen kirmege imkân aldılar. Operatsiya neticesinde 100 terabayttan ziyade malümat toplandı, olar mudafaa quvetleriniñ ilerideki areketleri içün faydalı olacaq. Yaqıt qıtlığı Moskova ve Leningrad vilâyetine de keldi. Ukrainanıñ neft rafinirleyici zavodlarğa dronlarnıñ ücümi tek Uzaq Şarqta ve Sibirge degil de, Rusiye Federatsiyasınıñ paytahtında da benzin qıtlığını qozğadı. Moskovada Lukoyl kanistra yaqıtıcı satuvnı yasaq etti, Moskova vilâyetine, Leningrad vilâyetinde de ve bir sıra başqa vilâyetlerde, şu cümleden işğal etilgen Qırımda da benzin kesilmesi qayd etile. NASA Ayğa nevbetteki missiyasını azırladı. 2026 senesi fevral ayında agentlik Artemida 2 missiyası çerçivesinde yarım asır içinde birinci kere kosmonavtlarnı Ay etrafında yollamağa planlaştıra. Maqsat kelecekte insanlar yer yüzüne qonmazdan evel SLS raketa ve Orion kosmik gemi sistemalarını sınmaqtır.